Мӕхъӕлы абон уыд змӕстытӕ. Адӕм ӕрымбырд сты республикӕйы парламенты цур. Разы не сты Мӕхъӕл ӕмӕ Цӕцӕны сӕргълӕуджытӕ зӕххыты тыххӕй цы бадзырд бафыстой, уыимӕ. Абон социалон хызты апарахат видеоӕрмӕг. Зыны дзы, барадхъахъхъӕнджытӕ ӕхсын кӕй райдыдтой уӕлдӕфмӕ, уый. Адӕммӕ рацыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Юнус-Бек Евкуров. Мӕхъӕлы цы цаутӕ уыд, уый тыххӕй йӕ хъуыдытӕ фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министр Цуциты Аслан. Мах дӕр бӕлвырд кӕсӕм нӕ сыхӕгтӕм ацалдӕр боны цы хабӕрттӕ цӕуынц, уыдонмӕ кӕсӕм ӕмӕ тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй уыйбӕрц зонд, уыйбӕрц хъару разына нӕ сыхӕгты адӕмӕн, нӕ сыхӕгты республикӕйы хицауадӕн ӕмӕ кӕрӕдзи куыд бамбарой ӕмӕ ӕнӕфыдбылызӕй уыцы хабар куыд фӕуайон.